Santabi godang ma di punguan na marhabot ni roha. Di hamu ito nami, dison ro do hami sian dongan sahutamuna manang sian STM, i ma di na pasahathon hata apul-apul manang na manosoi rohamuna, i ma naung jumolo dialap Tuhanta sada ama sian tonga-tonga ni keluargamuna. Marhite i ma antong ro do hami songon na pasahathon hata soso-soso. Na parjolo mauliate ma tongtong dohonon nami tu Tuhanta, tongtong do antong dipansamui dapot hami. Tongtong do dilehon Tuhan dope di hamuna hasabaron. Boi antong pataruhon i ma ama naung parjolo i sahat tu inganan parsatongkinan i. Marhite i ma dison hami sian parsahutaonmuna manang sian punguan, i ma songon na manungguli rohamuna. Asa unang tutu patungkihu hamuna di na masa na ro tu hamuna. Toho do tutu tung na dokdok na tinaonmuna. Alai adong do hata ni natua-tua na mandok, asa hotang ni bebe-bebe, hotang ni pulos-pulos. Asa unang ma antong hamu mandele, godang do tudos-tudos. Tabereng ma tutu di jaman nuaeng godang do angka na masa di masa ni panahit. Godang do na gabe olo sajabu marujung, manang adong angka na kecelakaan manang na marlanggar. Adong ma i ala ni bencana. Olo do ndang dibereng jala ndang diida bangkena. Molo on tongtong dope mauliate dohononta, ala tongtong do boi mardalan songon di angka tertib acara, mardalan do agenda nang sakramen. Toho do tutu dihilala hami na saleleng on, jala nunga dibereng hami tangkas do i di usahamuna. Nunga diboan hamu na sagogomuna marubat tu rumah sakit. Nang tu angka parubat huta pe nunga dibaen hamu na sausahamuna, alai adong do hata ni natua-tua na mandok, lam pe ditahi jolma, sangkap ni Tuhan do na saut. Nunga i be jalan na terbaik, manang i ma na dumenggan. Ala di halak hita Kristen, ala porsea do hita di angka naung mate, i ma na mandapothon Tuhanna do i. Jadi molo sian hami dongan sahutamuna, tongtong do hami antong na dohot kehilangan, tongtong ma taboan di tangiangta, di tangiangta na mangolu, suang songon i manang hamu angka keluarga, ias ma rohanta martangiang asa dijalo imana, i ma di surgo hasonangan manang na di tangan siamunna i. I ma tatangiangkon jala sian hami antong dongan sahutamuna tongtong ma dohonon nami, asa sitongka ma mangaribu-ribu i simangotna tu hita saluhutna, tarlumobi ma tu hamuna keluarga. Tu hipasna ma hamuna, gabe siganjang umur ma tutu hamuna angka pinomparna, tarlumobi ma di hamu ianakhonna. Jadi songon i ma hatana, asa hata ni natua-tua ma dohonon nami, asa bagot na madungdung ma antong tu pilo-pilo na marajar. Nunga sahat antong tataruhon tu inganan parsatongkinan i, i ma ama na tahaholongi asa tu pudian ni ari sai ro ma angka na jagar. Jadi songon i ma di hatana, molo pe rupani sipadomuonta, molo sian punguan hita, punguan ma tahatahon, manang nangka sian hulahula pe, hulahula ma. Molo baoa do na laho, tontu marito nang na marinangbao. Suang songon i ma molo ina do na laho, tongtong ma tu hatana mangolu, i ma lae nang angka tu pinomparna. Boi ma itambai angka songon dia ma angka pandohan na dumenggan. Jala on khusus mangapuli i ma tu na mate mangkar. Jadi songon i ma di hatana. Molo pe hurang andol di angka pandohan, jumolo iba marsantabi. Tongtong ma didukung channelta on, di-like, dikomen dohot di-subscribe. Tolu hali horas.